Phung kaham jotono no haino hai lamsok norok nani YouTube channel o, ang kha khlai jotono kaham no tongbai na hinwi, hinkhe ang bo kaham no tongo. Hinkhe mama no school ni naphaina phaimani exam ri tongo, no se nokhorwi bai khoroksa phuru nokhorkha, hinkhe tabuk khe nokhorwi tongbaio. Exam riwi nokhorwi tongbaikha ta, hinkhe tabuk khe nogo phaiya khe se ang tabuk maya khe chawi mama bai teisa nogo thang tongo. Se nogo ta hinkhe tabuk khe nogo phaima se nogo habwi ready wng lai phaikha eko hospital o, mama ni bua sajak tongo hinwi bua phunukna bagwi chini yang para ni hospital tamo khe. Hinkhe oro phai paijak ta tabuk mama ni bua phunukgwnana, bo bua donokjak tongo ta. Hinkhe aroni lai phaijak kha yango chini para o, agini para o ta, chini para kwchamo ani bwkra songni para o. Hinkhe oro phaijak kha, hinkhe chwng aro romwi mairok kwchai paikha khum naithokmani mo khe. Hinkhe mo khe yango thangmani lama ta, chwng hapaimani lama dikholo khum tamo. Mo sotor bongo khum se, mo khe bolong beleng hai koromo phano, hinkhe thaichukni khe naithogo. Hinkhe mo khe nokhla yango, hinkhe o yango no pukhiri ta, omo khe British janda song nok, o nok nuhurmani. O yang kuna o khe bong nok, obo khe bong nok kwcham. Hinkhe yango khai chini nokhla no ta. Yango hinkhe tabuk khe chwng thana se nai tongkha. Ready wngwi thana bagwi nokhor kwlaikha ta, hinkhe aboni swkang kisa video khlaina ma ta, hinkhe aswk to video khlai manliya, somoi rok manya hinkhe. Hinkhe eko mo khe chwng nokhormani phaimani lama tei yang twi no hapaio chwng. Yang twi no hapai tabuk yang twi no thalaina ta. Hinkhe o koro chini scooty kabujak, hinkhe yang pukhiri kaisa tongo eko. O yang tola phasingo ta pukhiri khe. Hinkhe tabuk khe thanglai paisinai. Hinkhe eko pukhiri ni narom tumani. Baja sere o songri suwa. Pukhiri ni rom tumani hinkhe logi logi, hinkhe baja serkhe just chajakya. Amo baja sere o no bwtwi khai ri rikha. Mo khe muya ruknani tabuk. Muya rukgrana.